Molweni guys. Namhlanje silapha eOrient elwandle. Apha siphethe uBhutumi guys. uBhutumi one-brand yasePhondweni. But ke akho nto mna ndizayichaza ngoBhutumi because kamandi selapha. Bendinochaza yonke into xa ibengekho. Bhutumi, cela uchaze mani ebantwini ungubani uBhutumi, wenza ntoni uBhutumi? Uyaqonda? Dango sice. Hoyi bantu basePhondweni. Elami igama ndinguTumi. Kumandi ke udibana nabantu. Yabona ngoku sigcene natsho nimazi namhlanje nonke baphulaphuli bale radio station vale live konosigce vale record esiyenzayo ubona usigce ngusibongile. Igama liphiwe kokwawo. Siveke uba ngumrhubati igama likamakhulu wakhe. Khaje ngikhona igama lakho kwabalibizileyo elifuseni. Bani senene katatomkhulu sigce? Katatomkhulu nguMakhaleni. Oh hayi ke. WakaMakhaleni utamkhulu. Yes. Qha ke sibizise name kamakhulu umrhubati. Hayi ke. No, sifuna uyibamba napho so that abantu bakulo sigce bayazi ukuthi siyamazi usigce kuba ngubani usibonga uba uyamosha. Sanga sithi la sigce sawungamazi sawubhidana so at least yamsalazi igama lakwabo. Igama lami nguTumi. Ubuyitume laqala iphelele uSuping isename. Ndisuka kwikhaya elibizwa Humanity SA. Humanity SA ke ile NPC sinayo apha esibona I'm Humanity SA pha. Through that ke ngoku sidibana kubana sine concept esifuna ukuyenza for ukuphuhlisa iphondo lethu. Sibe ne contribution esiyenza kwiphondo lethu. Through ke ngoku Humanity SA ke njengoba nayifuna ukwazi uba usigce singobani, siye sabona ukuthi make ibe khona into esiqala kuyo esakwazi uba negrip yayo. Kanti sizawuncedakala ke kule nto yokubana yintoni esawuqala kuyo. Sathi sawuthi sihleli no-department okanye isebe lezemfundo, Department of Basic Education, oye wacela into yobana masibe ne-interview nabo. Bake basabele into yobana yintoni le nto sifuna ukuthetha ngayo ebandakanya abantwana bangabafundi. Thina ke besiyibambe ukuthi abafundi for the rest of the country. Wane interest ke u-education ubana yintoni kanye le nto nifunela abantwana kuyo, nibafunela yona abantwana. Sakwazi ukuyibandakanya ke ukuthi ona mdla wethu kukubana asikwazi sithi singabazali sizibone sisoyisakala kukuba negalelo ekuqinisekiseni uba abantwana bethu abakhulelwa ezikolweni. So saba naloo nto ke ngoku uDepartment of Basic Education wafumana interest kule nto siyithethayo. Ngo-2024 wasibiza kwi-interview ukuthi ucela uhlala nathi phantsi kwela sebe labo lakwa-health promotion, kuba banayo izinto ezinokwenza nokhuseleko lomntana xa kusesikolweni, nempilo entle yakhe, nokugcinakala komntana, namalungelo akhe xa kusesikolweni. So sabizwa ke i-department saba ne-interview. I-department after ibonile ibambile le nto sinomdla wayo kubana sithina sikuba negalelo lokuphelisa ukukhulelwa kwabantwana ezikolweni. Basinikeza ke ngobana bona sebehambe mgama uthini okuncedisana nento ezifana nezi zokukhulelwa kwabantwana. Thina ke besizibonele nje kumaphephandaba sibona uba hey, akukho ndlela yokubana liyaphunguka, instead liba wese lizinga lokukhulelwa kwabantwana ezikolweni. Ngathi into ekhuthazwayo. Yayibona. So kwacaba ke ngoku into yobana basinikeza uba hayi sinazo intervention esesinazo kangokubana siba nabo oonontlalontle abayiphathi yento efana nalena. Siba nabo abantu esibafundisileyo abangaphakathi kwa-education abakwaziyo into yobana bakwazi ufikelela ezikolweni for ukusapota into yobana abantwana bangakhathaleki kwiinto ezinje. Sinazo i-partnership esizenza no-Department of Health no-Social Development for abantwana bakwazi ukuphephiswa kwizinto, balumkiswe kwizinto ezidishene nokukhulelwa kwabantwana. So I think sayibamba apho ke ngoku
siye sayifumana khona ukubana kufuneka sigxile apha kweli phondo lethu laseMpuma Koloni kubana ingathi olona zinga liqatseleyo leli lethu. Yaqonda uba thina sithetha nabantu abasePretoria abathi bangunational bathetha ngamaphondo onke. Thina sibona izinga elikhuleko ke ngoba sicela ubana engathi ngeniqaleke nihoya apha ekhaya ningahambi niyogcubhuleka kwezinye amaphondo kanti niyoyisakala yile nto nina ukuyiphucula apha endlini. So ke hayi ke basinikeza lo mhlaba kuba hayi ngenani ezikolweni siyanikhulula, dibanani nee-departments, dibanani nee-districts, niyabona. Kangangokubana sinayo ke ne-intervention kudliwano-ndlebe ebelino-MEC u-MEC uGade. Sakwazi ke simbuze ke simvince njengemibuzo ukuthi magalelo athini abawenzayo beliphondo. Zeziphi iindawo abazibonileyo into yobana kuba kaloku sawuthetha ngokumitha kwabantwana ezikolweni, ngokukhulela kwabantwana ezikolweni, kanti sikhomba yonke indawo. So siqonda uba sinawo umdla ukubana make kube kwi-fact finding ukuthi iphondo leMpuma Koloni likhulu kakhulu. Ngoku kuyafuneka sazile uba xa iphondo leMpuma Koloni sithi hayi abantwana bakhulelwe eMpuma Koloni sihambe siyongena kuGompo. KuGompo siyofika kwi-former multiracial schools. Xa sifika kwezi former multiracial schools sikwakho kwamntana ukhulelwayo. Sifumanisa uba hayi manje sispenda ii-resources zethu over kwiindawo seziguqukile kakade. So siyarhaleke ngoku from the MECs kuthiwa ntoni, horse of mouth, umlomo ka-MEC from the horse's mouth. From the horse's mouth uba MEC kanye kanye ubakhulelwa apha abantwana apha kweli phondo. Because asifuni sihambe siyofika kwesikolweni uthi hayi sikasadlula indaba endala le. Yaqonda ubana sispende ixesha nee-resources sayofika kwezo ndawo. So ke waba ke ngu-MEC kulaa nto wathi mna what I'll do, I will refer you to my department edilishana nolo health promotion wesikolo, uyabona. Nene safika wasirefresha ku-health promotion ke u-MEC. But sezibandakanyile ezinye indawo esithi uyabona ke awukwazi ukuyishiya endaweni yefama phakathi, because endaweni yefama phakathi yile ufumaniseka abantwana bayachaphazeka because akho access enough nemfundo enough for abantwana. Wazibeka ke izindawo kungapha koMabhayi, omayenki, Cook House, yes, ezaa ndawo kudala kwelaa cala uba yabona ke laa cala iyachaphazeleka. Ewe xa usuka apha eMonti ugapha I think umntana omncinci endambona kwawayeyintombi ndandibuza apha kulaa madyatsi asiyowathatha phaa uba mani kwenzeka ntoni. Ngathi hayi ngumfazi wakho umntana omncinci loo nto ngathi kaloku usentsho uba umntu usentsho usekidweni complicate izawufakwa sentsho usuke kube njena apha. So ibuhlungu, iindawo ezinjena ziyafuna uhoywa, iindawo ezinjena yabona kabuhlungu kwagqithi. Yes, I think emva koko sambona futhi uMEC wathatha amanyathelo esiya kwinto zenkciyo kula macala enkumkani koomadutywa. Sambona inyathela kula mihlaba caba abantwana iyaqalisa indaba yokuhlolwa bikade musi yenziwa ingenziwa in that fashion. Masayibona uba okay uMEC ngoku after siyithathile le nto we can see there's intention enzekayo, yabona. So where ke ngoku we realize ke ngokuthi okay there's an interest on this thing. Wasichannelisha ke health promotion u-MEC uGade. Kanti fortunately xa sifika apha kwa-health promotion sinomdirector ophethe health promotion oyi-former teacher yam. Jesus. Othi yes besifuna nathi mani uba yiphatha le nto usifike ngexesha elirayithi, uyabona. Mandla kaThixo. Uyabona hayi ke sayibamba no-former teacher ke ngoku sayibamba. But amagingxigingxi azokwenzeka phi kule nto yokutshintshwa ke ngoku wanikezwa washiftwa wasiwa ke ngoku kwelinye isebe kwalapha phakathi kwi-department, uyabona.